Sou, also deen hei kënnt elo grad aus dem Kino, Avatar The Way of Water. Ech hunn net vill Zäit, well et geet gläich an d'Vakanz. Dowéinter direkt hei Intro ab. Ok, also fir d'éischt mol e grousse Merci u Kinepolis fir d'Ënnerstëtze vun dësem Video. Zum Schluss vum Joer koum nach eng Kéier e richtege Blockbuster an de Kino, Avatar The Way of Water. Jo, wou soll ech ufänken? Also deen éischten Deel war net esou, war ech elo net esou begeeschtert. Deen hunn ech relativ zéi fonnt. Optik konnt dee mega gutt, awer storyméisseg fannen ech war do war do leider net vill ze bidden. Awer mir si lo hei am zweeten Deel The Way of Water an en ass nëmmen mat dezentem Abstand zum éischte komm. Ech weess och net wéivill Joer et sinn, awer op jidde Fall deen éischten ass e puer Järecher hier. An voilà, lo geet et mat enger Fortsetzung weider. Voilà, den Jake an d'Neytiri, déi sinn Eltere ginn, déi hunn eng kleng Famill gegrënnt oder kleng Famill gegrënnt a se féieren hiert Liewen op Pandora lo fort. An natierlech geet et am Film lo net nëmmen dorëms, a wat fir eng schéin Zäit si mateneen hunn, nee et geet och dorëms, dass d'Mënschen erëm zeréckkommen an Rache übe wëllen, wéi een dat esou soe kann. Dat ass mengen ech esou déi Grondbasis vun deem Film. Kléngt net no vill, ass et eigentlech och net, awer trotzdem huet de Film relativ vill z'erzielen. Ob et elo immens wichteg a komplex d'Geschicht ass, sief dohinner gestallt. Also ech dröselen dat direkt mol op. Ech denken den Haaptpunkt geet dorëmser an dëser Welt, déi duerch d'Mënsche jo elo voller Konflikter ass, eng Famill kënne grousszezéien, déi permanent a Gefor ass. An ech mengen, dat ass esou e bëssen den Dréi an Aangelpunkt. An och den Jake ass absolut net am Virdergrond an d'Neytiri och net. Et dréint sech, mengen ech, géing ech esou soen, alles haaptsächlech ëm d'Kanner. Well esou een Haaptcharakter do erauszesoen aus der Geschicht ass, denken ech, e bësse schwiereg. Iergendwéi si ganz vill Charakteren en Haaptcharakter oder quasi ass d'Geschicht, d'Welt ass den Haaptcharakter an de Rescht vun de Figuren, déi dra spillen, droen halt eng wichteg Roll an där Welt. Komme mer mol direkt zu deem Punkt, wat dee Film am aller, aller, allerbeschte kann, an dat ass Inszenéieren an Optik. Also den James Cameron huet hei gewisen, wéi CGI muss sinn. Also wéi muss esou eng Welt ausgesinn, dat wat mer jo momentan vu Marvel öfters mol dohinner geklak kréien oder vun Disney dohinner geklak kréien, wou mer soen, jo optesch war dat elo awer net esou mega gutt. Dat kënnt hei net vir. Also do bilt sech e Gefill fir déi Welt, dat ass onbeschreiflech. Also eng. Et huet een. Dee Film packt et engem déi Welt esou no erunzebréngen an déi Welt esou gutt ze verstoen. An dat ass eppes wat an der Lescht net méi ganz oft esou virkënnt, wat mer eigentlech och e bëssen an deene leschten Star Wars Filmer gefeelt huet. Iergendwéi fillt sech déi Welt net méi esou esou reell un. An dat ass eppes wat hei, wat ech fanne ganz komesch ass, dee Film fillt sech absurd reell un op verschiddene Plazen. Also et gesäit ee jo dann déi Wiesen, déi, déi, wéi, wéi jo weess, an déi Welt, déi, wou jo weess, dass se net reell sinn, an trotzdem gesäit et sou reell aus. Also ech, das, das e ganz, ganz komescht Gefill äh, bei der Optik, awer otemraubend. Also wierklech impressionant, impressionant, wat dee Film hei schaaft an eng, eng Welt opmécht, déi, déi sengesgläiche sicht. An ech fannen, ech weess net, ob ech dem éischten Deel elo e bëssen Onrecht gedoen hunn, Awer mir ass den éischten Deel nach ëmmer net immens gutt an, an Erënnerung bliwwen. Ech misst mer vläit nach eng Kéier ukucken. Mee dat Gefill fannen ech war am éischten Deel nach net esou vermëttelt, wéi dat elo ass. Elo ass sech, fannen ech, op deene richtege Plazen Zäit gelooss ginn, fir kënnen dat alles, fir déi Emotiounen an dat Gefill fir déi Welt kënnen eriwwerzebréngen. Da komme mer zu engem Punkt, dee vläit vill Leit ofschrecke wäert, De Film dauert 3 Stonnen 12 Minutten. Ech war elo haut de Moien um 9 Auer am Kino a sinn eréischt fir mëttes erauskomm, hu mer mol direkt eppes z'iesse matgeholl. Awer 3 Stonnen 12 Minutten dauert dee Film. Dat ass eng Uso, ne? Also do brauch ee vill Sëtzlieder, fir dat ze iwwerstoen. An während deenen 3 Stonnen 12 Minutten hunn ech mech déi ganzen Zäit gefrot, ech war ëmmer e bësse sou am Zwiespalt, Huet dee Film iwwer 3 Stonne gebraucht oder sinn 3 Stonnen ze laang dofir? Well wa mer dat elo ganz objektiv kucken, ass déi Geschicht elo net esou komplex, dass se 3 Stonne bräicht. Awer wat se opbaue wëll, déi Famill, déi se opbaue wëll, deene Charaktere genuch Zäit loossen, fir dass ee mat jidderengem eng Verbindung opbaue kann an dass ee jidderee versteet an där Welt, ass et vläit awer noutwenneg gewiescht, 3 Stonne laang dee Film opzebauen, well dee Film, dee Film weist engem och ganz vill Saachen, déi d'Geschicht eigentlech net virubréngen, déi awer engem just e Gefill fir d'Welt vermëttele wëllen. Dass, ech weess net, hätt ee vläit, ech mengen deen, déi Decisioun oder deen, dee Kritikpunkt, dee kann een eréischt richteg gräifbar maachen, wann een iergendwéi eng Zwou-Stonne-Versioun vun dem Film gehat hätt, wou ee gesot hätt, nee, 3 Stonne si besser gewiescht. Dat ass an där kuerzer Zäit net eriwwerkomm. Ech, wann ech, wat ech méi driwwer nodenken, hunn ech d'Gefill, dach, dee Film huet déi Zäit einfach gebraucht. Well och dat ass e Punkt, firwat dat grousst Finale herno eben deen néidegen Impakt huet, deen et soll hunn. An dat ass, ja, ech denken, dat ass einfach wichteg gewiescht. Also 3 Stonnen 12 Minutten, denken ech, sinn hei gerechtfertegt. Vun der Komplexitéit vun der Story net, awer vun der, vun der Fallhöhe vun der ganzer Geschicht a vun der emotioneller Bindung zur Geschicht war et vläit awer méiglech, net méiglech, néideg. Well während deenen 3 Stonnen De Film, also verstitt mech lo net falsch, de Film hat scho mol seng Längten. Awer sou komesch wéi et kléngt, se ware relativ kuerz. Also dee Moment wou ee geduet huet, also an deem Moment wou ech geduet hunn, boah, et ass awer, et zitt sech awer lo, ass schonn erëm eppes Neies komm, wat een erëm bësse méi am Fokus, wat een bësse méi am Fokus hat. Dowéinter déi, déi Längten, wou een, wou een mol duerchootmen huet missen, well ee geduet huet, boah, ech weess net, 3 Stonne si mer ze laang. Déi waren net, déi waren net oft do. Se waren hei an do do, awer war, et war auszahlt, war ganz ok. Well de Film ëmmer erëm mat eppes Neiem kënnt, wat seng, wat d'Opmierksamkeet vum Zuschauer verlaangt. Dat ass wonnerschéin an et gesäit een och, dass vill handgemaach gouf. Déi Ënnerwaasserszene sinn, sinn onfaassbar. Et gesäit een einfach, dass ganz, ganz vill reell, also entre guillemets reell gedréint gouf an dann am CGI nobeaarbecht gouf. Sou dass déi, déi, déi Liewewiesen, déi Leit, déi Schauspiller mat der Ëmwelt entspriechend reagéiere konnten. Also et ass eng ganz, ganz, ganz flott Aart a Weis gewiescht, de Film hei ze maachen. Ech weess net, ob en déi, den Effekt éiweg wäert bäibehalen, mee elo fir de Moment huet mer de Film Zimlech zimlech gutt gefall, och d'schauspilleresch Leeschtung war hei um Punkt vun de Kanner, vun de Kanner wéi vum vum Jake an Neytiri waren hei op de Punkt. Alles un dem Film probéiert dech an déi Welt eranzesaugen an James Cameron huet hei eppes eppes mega schéines nach zum Schluss vum Joer gemaach an jo dem dem Film och wann wann d'Leit lo nach denken ech dobaussen ginn den éischten Deel vläit lo awer net esou gutt fonnt hunn, deem zweeten Deel. Ech hu probéiert objektiv un déi Saach erunzegoen a mech net vun deem éischten Deel beaflossen ze loossen iwwer meng Meenung zum éischten Deel. An dowéinter, jo, ech war net enttäuscht ginn, ech war skeptesch, awer net enttäuscht ginn. Voilà. Ronn, ronderëm géing ech soen, einfach e schéine Film gewiescht, wierklech e schéine Film gewiescht, e schéint Kinoserliefnis gewiescht, eppes fir wat och Kino steet, e Film deen unbedéngt, wann da muss een en am Kino kucke goen, obwuel eng Saach muss ech nach lassginn, Ech sinn nach ëmmer kee Frënd vun 3D. Den James Cameron hält nach ëmmer op den 3D. An ech fannen d'Wierkung vum 3D geet iergendwann einfach während dem Kucke verluer. Dat ass wann 20th Century Fox Logo kënnt, dann ass dat nach e bëssen impressionant. An da kommen déi éischt Zeenen an dann denkt ee wow an iergendwann ass den Effekt fort. An ech hunn ech perséinlech hunn e Problem dann de Fokus am Film ze behalen. Ech weess net ob dat einfach nëmmen u mengen komeschen Ae läit, awer Mir wäert 3D nach soubal net gefalen an äh, vill vill Leit si jo scho vun dem Triichter erof, also et war scho laang näischt méi an 3D erauskomm, ausser elo eben den Avatar. Mee nee, ech wäert 2D deem Ganzen nach ëmmer beviert äh, virzéien. An jo, dowéinter vu mir selwer en iwwerraschenden Ofschloss, well ech net geduet hunn, dass mer de Film esou gutt wäert gefalen, awer dach unbedingt kuckenswäert. Dowéinter. Kuckt Äech deen zum Schluss vum Joer nach un. Ech denken e wäert schon eng Zäitche lafen. A loosst mer Är Meenung do. Wat ass Är Meenung zum éischten Deel? A kommt mer wann mat engem anere Kritikpunkt wéi d'Optik war gutt. Dat wëll ech hei guer net héieren, well dat ass dee Kritikpunkt, deen, deen, dat ass deen, dee Punkt, dee jiddereen ëmmer bréngt. Ech wëll hei näischt vun Optik héieren. Mee sot mer trotzdem, wéi huet Iech deen éischten Deel gefall? Waart Der awer vun der Story begeeschtert? Well am éischten Deel hunn ech d'Story e bësse flaach fonnt. Obwuel beim zweete lo och, awer. Besser inszenéiert hunn ech fonnt. Voilà, zielt mer dat einfach an de Kommentarer an dann wënschen ech iech nach ganz vill Spaass am Kino mat Avatar, The Way of Water.